Welcome to Chat with Partners. I'm Aaron Hill and one of the market analysts at FP Markets. Today I'm joined with Joey, who is the CEO and founder of joeytrader.com and is also one of our IBs. We're also joined alongside Siri, who's going to help out with translation. So thank you very much, guys, for joining today. So let's get straight into it. In terms of IBs, how long have you been an IB, Joey? ก็เขาถามว่าน้องเป็น IB มานานเท่าไหร่แล้วคะถึงตอนนี้ก็ประมาณ6 เดือนได้แล้วครับ6 เดือน He has been an IB for about 6 months. Okay. Yeah. Okay, so is this a full-time job for Joey or is it a part-time venture? อันนี้เป็นงานประจำงานหลักหรือว่าเป็นงานไม่ประจำงานข้างๆค่ะงาน part time โอเคคือหลักๆเนี่ยเป็น full time ครับก็คือเทรดเป็นหลักแต่ว่า IB เนี่ยเป็นอีกหนึ่งงานที่ทำอยู่แต่ว่าไม่ได้ถึงกับเป็นอาชีพหลักเป็น part time ซะมากกว่า Okay. So he's saying being an IB is part time. However, he has been trading full time. Oh, so he's a trader full-time and an IB part-time. Fantastic. Okay, so that really goes nicely with my next question, which is what do you believe the skills required to become an IB? Obviously, we all know being a trader is great to help IBs, so we obviously know Joey's a trader. Are there any additional skills Joey believes are required to become a successful IB? Okay. น้องโจอี้คิดว่าการเป็น IB ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องอาศัยความสามารถพิเศษอย่างอื่นซึ่งถ้าน้องคิดว่าต้องมีความสามารถนั้นมีอะไรบ้างโอเคก็การเป็น IB ที่ดีครับก็ผมมองว่าเราต้องรู้เรื่องของการเทรดก่อนต้องเข้าใจเรื่องเบสิกในการเทรดก่อนว่าจุดไหนคือควรเข้าจุดไหนไม่ควรเข้าเนาะในการเทรดแล้วก็ควรมีความรู้เรื่องของการเงินการลงทุนบ้างไม่งั้นเนี่ยมันทำให้เรามีความเสี่ยงมากในการเทรด Okay. So he believes that to be good IB, first of all, that person need to know the basic knowledge about trading, okay, and also finance, money management. Of course. That's very important. Yes. I know many IBs offer additional services such as training, such as webinars, seminars, articles, and a number of other things. What does Joey offer his clients, if at all? Okay. มีบริการอะไรบ้างคะที่จะเสนอให้กับผู้ที่ติดตามเพจโจอี้หรือว่าคนที่เขามาต่อ IB โจอี้ค่ะอย่างเช่นสอนฟรีให้ซิกแนลอะไรประเภทนี้บ้างไหมคะโอเคก็สำหรับการเซอร์วิสนะครับเซอร์วิสที่คนที่เป็น IB ติดตามเราเนาะก็คือเรื่องของการสอนครับเป็นการสอนฟรีอาจจะประมาณเดือนละ1 ครั้งนะครับแล้วก็คอยให้คำแนะนำเรื่องของการเทรดบางทีแนะนำเรื่องของการจุดเข้าซื้อแนะนำเรื่องจุดเข้าซื้อแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยวิเคราะห์ให้ประมาณนั้นแล้วอันนี้ค่ะเป็นผ่านการซูมเวบินาร์หรือว่าช่องทางไหนคะหรือว่า face to face ตัวต่อตัวค่ะถ้าหลักๆก็คือเป็นการซูมใช้ในการใช้โซเชียลมีเดียคือใช้ Line แล้วก็ซูมเป็นหลัก So what he offered to his follower would be free education and also trading coaching or direction so entry point exit point and so he doing a Zoom webinar เดือนละครั้งหรือว่าใช่ครับประมาณเดือนละ monthly webinars for his clients, right? For his clients. Okay, so that really leads nicely on to my next question. How does he promote himself as an IB? Does he use social media? Does he use word of mouth? What's his main, go-to promotional tools? Okay. แล้วน้องใช้อะไรในการโปรโมทเว็บของน้องคะเพจของน้องโซเชียลมีเดียหรือว่าเป็นแบบเจอตัวต่อตัวสอนตัวต่อตัวโอเคหลักๆก็จะใช้โซเชียลมีเดียนะครับก็ช่องทาง TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ในการทำให้คนรู้จักเรานะครับเพื่อคนพอเขารู้จักเราแล้วเนี่ยเขาเห็นการเทรดของเราเนี่ยเขาก็จะ follow มาที่ Line นะครับเพื่อทำการเรียนด้วยกันหรือว่ามาต่อ IB So he mainly used Facebook and YouTube at the beginning to promote to mass media. Okay. When people
a lot of people know his page, then he will have a private group in Line chat, Line community. So a private community for traders, right? That's right. Fantastic. Okay, excellent. Look, so if I was just starting out and I wanted to become an IB, what would you recommend me to do? Would you recommend particular books? Would you recommend additional some specific training? What's your again go-to approach for this? มีคำแนะนำอะไรบ้างคะสำหรับคนหน้าใหม่น้องๆ IB หน้าใหม่ที่จะเข้ามาสู่การเป็น IB อะค่ะน้องแนะนำให้มีอย่างเช่นอ่านหนังสืออะไรหรือไม่หรือว่าให้ไปศึกษากับโค้ชท่านใดเป็นพิเศษหรือว่า YouTube ช่องไหนเป็นพิเศษโอเคก็สำหรับคนที่ต้องการเป็น IB เนาะแล้วก็อยากเริ่มเป็นก่อนอื่นผมบอกว่าการที่เราอยากจะเป็น IB ได้เนี่ยก็คือเราต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนถ้าคุณอยากสอนคนขับรถแต่คุณก็ต้องขับรถให้เป็นก่อนงั้นแล้วเรื่องของการเทรดเนี่ยคุณก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเพื่อเวลาที่ใครมาติดตามคุณเนี่ยคุณจะได้แนะนำเขาได้ถูกนะครับในการเทรดถ้าถามว่าติดตามที่ไหนได้บ้างก็ช่องผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการที่จะเรียนรู้เพื่อจะไปสอนคนต่อไปOkay, so he's saying that if someone wants to become an IB, first of all, they need to make sure that they know about trading, and if they want to check his page out, he can recommend it. Okay, so giving suggestions. Just sorry to interrupt, but is it necessary to become a trader? Is it necessary to be a trader before you become an IB? น้องคิดว่ามันจำเป็นไหมที่จะต้องเป็นเทรดเดอร์ก่อนที่จะมาเป็น IB ถามว่าจะเป็นไหมจริงๆไม่ถึงขนาดต้องจำเป็นว่าต้องเป็นเทรดเดอร์ตลอดเวลาหรือว่าเป็น full time เนี่ยครับแต่มีความจำเป็นที่เราต้องมีความรู้เรื่องของการเทรดก่อนนะครับที่จะเป็น IB ได้ไม่งั้นเนี่ยมันจะเหมือนการไปทำธุรกิจมั่วซั่วโดยที่เราไม่มีความรู้อะไรเลยฉะนั้นแล้วก็เป็นเทรดเดอร์ที่พอมีความรู้บ้างแนะนำคนอื่นได้บ้างเนี่ยถึงจะพอที่จะเป็น IB ได้ He's saying that it's not necessary that you have to be a full-time trader first and become an IB. Okay. As long as you have the basic knowledge about trading, and then you combine that with other knowledge of, for example, speech, customer support and things like that, right? Yeah, that's right. Okay. Or able to talk to a lot of people. Of course, yeah. And giving direction. So like onboarding services and things like that, maybe. That too important, but for Joey, he think that it's not necessary to know the whole idea of become a trader first. You can just become an IB and then you have basic knowledge of trader. And then you can continue to be a really good IB. All right, great. Thank you, Joey. Look, I really want to move things over to the trading side of the financial markets, as I know you're a trader first and foremost. So, really, Joey, what's your trading strategy? Do you have a favorite trading strategy? Do you trade with many trading strategies? Are you a long-term trader, a short-term trader, scalper, day trader? ก็สำหรับโจอี้นะคะในการเทรดน้องใช้กลยุทธ์อะไรบ้างคะโอเคครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะดูเรื่องของแนวรับแนวต้านแล้วก็เป็น candlestick volume หรือก็คือแรงซื้อแรงขายจากแท่งเทียนครับเรามองจากตรงนั้นแล้วก็สามารถเข้าเทรดได้เลยโดยที่ไม่ได้ใช้ indicator อะไรเลยครับHe's not using any indicator. However, he studied the pattern of the candlestick. Okay. So in terms of candlesticks, is that Japanese candlestick analysis? Is that support and resistance? What's his just some idea of the methods he uses? So if it's Japanese candlestick, what's his favorite Japanese candlesticks and things like that? It's a Japanese candlestick with support and resistance. Okay. I asked this of all of our IBs, and I'm just curious on your opinion regarding demo accounts. Do you recommend your clients to use demo accounts, or do you recommend them to trade with a small live account to understand the psychological component? What's your opinion? Okay. โจอี้คะในความเห็นของน้องค่ะน้องคิดว่าการใช้บัญชีเดโมก่อนสำคัญไหมหรือว่าการเริ่มต้นเทรดบัญชีจริงด้วยเงินจำนวนน้อยก่อนเพื่อในการฝึกฝนน้องคิดว่ายังไงคะก็จริงๆเราควรจะเริ่มต้นจากบัญชีเดโมก่อนเพื่อเราจะได้รู้ว่าระบบการเทรดเป็นยังไงนะครับเพราะว่าการที่เราเอาเงินจริงลงมา
มาเทรดเลยเนี่ยมันเหมือนการลงทุนกับสิ่งที่เราไม่มีความรู้ฉะนั้นแล้วเนี่ยการฝึกเทรดจากเดโมก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อเราพร้อมเราจึงใช้เงินจริงใช้บัญชีจริงในการเทรดค่ะHe's saying that demo account is very important to start with so that the trader can familiar themselves with the platform and once they become confident then they can start put invest with a small amount of money. Okay, it's a very common process. Okay. So I know some traders prefer currencies. I know some traders prefer stocks, indices. What's Joey's favorite type of product? Does he trade currency, stocks, or is it a mixture? Okay. คู่ไหนคะที่น้องชอบเป็นพิเศษในการเทรดหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่าหุ้นอันไหนตัวไหนที่โจอี้ชอบเทรดโอเคก็คู่หลักๆคือเทรด Forex เป็นหลักนะครับก็ใช้คู่ USD ทุกคู่ที่จับคู่กับ USD เนี่ยเป็นคู่หลักในการเทรดเพราะว่าเวลาที่เราจะวิเคราะห์หรือว่าหาข่าวสารของคู่ USD เนี่ยมันจะง่ายกว่าคู่อื่นๆโอเคแล้วก็มีทองไหมคะทองมีบางครั้งมีการเทรดทองบ้างนะครับเทรดทองบ้างแต่ว่าทองเนี่ยไม่ใช่คู่หลักที่หลักๆจะเป็น EUR USD เป็นหลักOkay, so his favorite would be major pairs because the reason being that because United States is the big country and every time that something happen in the market we look at the US market exactly therefore he focusing on just major pairs with USD. Most major currencies have the USD, right? So, okay. Is there no stocks? I think I heard Joey say gold and silver. Does he trade commodities as well, or precious metals? He said that he trade gold, but not as much as with the. So he's primarily a currency trader. FX, yes. Okay, excellent. So, just two more questions, Joey. How do you feel about risk management and trading psychology? Okay. น้องคิดเห็นยังไงกับrisk management การจัดการความเสี่ยงการบริหารความเสี่ยงแล้วก็mindset psychology ในการที่ใช้ในการเทรดโอเคก็เรื่องของการเทรดเนี่ยมันจะเป็นมากสำหรับเรื่องของ money management ครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมทำงานเกี่ยวกับการเงินการลงทุนมาก่อนเนี่ยผมเข้าใจว่าการบริหารความเสี่ยงการเงินเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดเพราะถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้พอร์ตเราสามารถโดนล้างพอร์ตได้ทุกเวลานะครับงั้นสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องรู้จักว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ก่อนแล้วเรื่องจิตวิทยาการเทรดเนี่ยมันสำคัญแต่ว่ามันเป็นเรื่องรองถ้าเทียบกับการบริหารการเงินบริหารการเงินสมมติว่าวันนี้เรามีเงินอยู่ที่ประมาณ 1,000 US ดอลลาร์เราต้องถามใจตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ถ้ารับความเสี่ยงได้ประมาณ 10% ถ้าวันนั้นคุณแพ้คุณก็ต้องพักก่อน Okay. So his favorite strategy in trading, he prefer risk management. His background is in finance. So he knows that it's more important than psychology. So he has to, when he first started, he has to ask all traders need to ask themselves how much money can they okay to lose. Afford to lose. Can afford to lose. For example, if you have $1,000, how many percent of that you okay to lose. Okay, did Joey say anything about trading psychology, his opinion on trading psychology or the mindset? He's saying that it is important, however it's not as important Joey favors risk management first, then trading psychology. Okay, fine. That's finally, Joey, what would you advise any newer traders looking to enter the market, trade as Joey does? What would you first advise them? ก็ในความเห็นของน้องอะค่ะถ้าเกิดว่าคุณอารอนเนี่ยมาถามน้องว่าเขาอยากเป็นนักเทรดน้องมีคำแนะนำอะไรให้คุณอารอนก็ต้องบอกว่าถ้าจะเป็นนักเทรดเนี่ยต้องมีความพร้อมอยู่3อย่างนะครับเรื่องแรกคือพร้อมเรื่องของการเงินเรียกว่ามีทุนทรัพย์ที่พร้อม2คือความรู้คือเราต้องการมาเป็นนักเทรดเนี่ยเราต้องมีความรู้ด้วยนะครับในการเทรดไม่ใช่ว่าเรามีเงินอย่างเดียวเราจะลงทุนได้อย่างเดียวนะครับ3คือสภาพจิตใจใจต้องพร้อมเรียกว่ามีกายพร้อมใจพร้อมเงินพร้อมก็พร้อมที่จะเข้ามาในตลาดนี้
Okay. So in his opinion, he would like to recommend that you need to have 3 things to begin to be a trader. Number 1 is funding. You have to have basically your saving that you can prepare to lose. Can afford to lose. Okay, Yeah, can afford to lose. Secondly, you need to have knowledge, at least basic knowledge about trading. Okay. If you want to come into the market without the knowledge, you won't be able to go far. You're essentially gambling then, aren't you? Exactly. And number 3 is your mindset. That's when psychology coming in, that you are ready to get into this market. Okay. So I assume risk management as well, because Joey said risk management number 1. So risk management and trading psychology would be after that. So guys, thank you very much for taking the time out of your day to be here. I'm sure the viewers will appreciate your advice. ก็ต้องขอคุณอารอนนะคะต้องขอบคุณน้องโจอี้มากๆนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดสำหรับเทรดเดอร์แล้วก็ลูกค้าของ FP Markets ในวันนี้ค่ะครับก็ขอบคุณทาง FP Market เช่นกันนะครับที่ให้เกียรตินะครับในการมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็สำหรับนักเทรดที่เพิ่งเริ่มต้นนะผมจะบอกว่า FP Market เนี่ยเป็น1ตัวเลือกครับของโบรกเกอร์ที่ทำให้บอกว่าโบรกเกอร์มีหลายโบรกเกอร์นะแต่โบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือเนี่ยผมบอกเลยว่า FP Market คือเบอร์ 1ในใจผมเลยครับขอบคุณมากค่ะ So Aaron, Joey is saying that it's such an honor to be interviewed by you, and and that for a trader, if you want to choose the broker, he recommended FP Markets because FP Market is globally regulated and very secure. Okay. Yeah, so he's very happy for giving the knowledge to the trader today as well. Fantastic. Thank you very much, Jerry. Thank you, Siri. And thank you guys. Thank you for joining